gyd trwy falu'r byd mae achub neb na dim. Helpu blagu'r bywyd ddylian ni ar adag fel hyn. Margiad. Mewn i di, mewn i di, pa ffordd yr eidi. Wrai, wrai, meddai gŵr mawr y plas. Meistres, meistres, meddai'r forwyn ar gwas. O, mae gen i ddewis cas o'n Cael trefn ar y tŷ A'r ysbryd sydd yno fi'n wyll ag yn hi Fel yr afanc wedi'w glymu Efo Oed rhyw ddydd, be fyddai haws am traed yn rhydd, os nad oed i meredydd.